Okey, saritu sis masak ikan supak. Sup supak dibai ari Sudan kemari. Udah item dideh masak meh sup ikan ku tu. Okey, ikan supak sis sudah masak. Simpan kitai ditu ngambi lawa agi. Menu sosis daun periak. Okey, nasi sudah nampak semua. Tunggu makai. Tunggu berehat.